Tao po. Nang? Ninang? Ano yon? Nang? Inaanak kita? Opo, Nang. Inaanak niyo po ako. Ay, ganun ba? Mamamas ko po sana ako. Ay, oo. Pasko na pala, no? Opo, Pasko na po. Sandali lang. Saglit lang. Namamaril ka pala, Nang. Sandali lang. Balik na lang ako next year, Nang. Ha? Saglit lang. Hindi nyo sinabi na mamaril kayo. Saglit lang. Sige, Nang. Merry Christmas po. Bye-bye. Ay, saan ka pupunta? Saglit lang. Ay! Batang to. Buti naman. Nakapas din. Sige, balik ka na lang next year.